Hadi başlayalım abi. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama bakacağız. Biraz kamerayı düşürmek lazım. Evet arkadaşlar. Mikrofon denemesi yapıyoruz. Mikrofon işi çok uğraştırdı. Şu an bile nasıl geliyor ses bilmiyorum. Şimdi deneyeceğiz motorun sesiyle cartla curtla. Evet. Bebeğim. Gel bakayım. Hadi gidelim. Acaba nasıl bir ses geliyor? Vallahi ya. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle abi Insta360 çok, yani her türlü aksiyon kamerası çok uğraştırıyordur da yani bu aparat mevzuları falan hani çözdüğüme inanıyorum mikrofon işinin. Bu da deneme videosu olsun. Abi adamlar resmen kameradan değil aksesuardan böyle bayağı para kazanıyorlar. En ufak aparat 1000-2000 liradan başlıyor böyle. Hani mikrofonlar zaten çabası. Kaliteli bir şey almaya kalksanız 2000-3000 TL. Gariban adam ne yapsın? Ne yapsın? Ne yapsın? Ne yapsın yani? Şimdi uğrayacağım telefon. Evet arkadaşlar, böyle oradan biriktirdik, buradan şey yaptık. Bir şekilde toparladık. Bu arada bende 650F vardı. Bahsedemedim fazla videolarda. Çünkü şey işini mikrofon işini çözemediğim için hani böyle motovlog tarzı videolarım olmuyordu. Daha çok böyle Insta 360 koyuyordum. Allah ne verdiyse çekiyordum. Şimdi bu bir deneme videosu. Bakalım ne olacak, ne bitecek. Ses nasıl? Rüzgar sesi ne duruma sokuyor? Ha, bu arada rüzgar şeyi almadım. O böyle tüycük var ya, böyle tüycük. Ondan almadım. Daha almadım yani. Ondan da alacağım. Ondan da koyacağım. Kaskın içine yerleştirdim böyle kendimce kablolu bir mikrofon. Ama güzel gidiyoruz gibi ya. Bakalım. Bakalım, bir deneme videosu olacak. Belki Zafer Akçay'a da video yollarız bu sayede. Selam olsun. Hadi bakalım. Böyle bir gidip gelelim. Ben kaçarım ki. İleriden döneceğim abi. Buradan dönüş pek şey değil. Hoş değil. Ama görüntü güzel çıkıyor yani. Bakalım. Çok merak ediyorum ben de. Şu an hiç sesi dinlemedim ama
Ben de siz mi meraklıyım. Umarım yani kendi kendime konuşmuyorumdur. Dışarıda yemek yiyeceğiz. Bugün yetiştiremedim. O arada da video çekmeye çalışıyorum işte arkadaşlar. Hayat böyle. Ha, bu arada nerede kalmıştık? Bende 650 F vardı. Ondan sonra 790 Duke'e geçme kararı aldım. Biraz daha böyle heyecanlı bir makine falan. KTM tatmak istedim. Zaten ben naked makineleri çok sevdiğim için hastasıyım yani 1290. Özellikle yeni çıkan 1390 falan. Onun için KTM'ye bir şekilde başlayalım dedik. Bakalım zaman ne gösterecek. Yani fazla olmadı bu motoru alalı. Alıştım. Daha çok alışıyorum. Yani çok torklu bir motor. Bakalım şuradan böyle kaçak. Abi efsane ya. Makine var ya çiçek gibi. Yemin ederim ama şu dikiz aynalarını sevmiyorum. Sevmiyorum abi. Böyle balon gibi dikiz aynası mı yapılır? KTM sesimi duy lütfen. Bak seni seviyoruz. Şu dikiz aynalarını bir el at. Yani o kadar yakışıklı bıçak gibi makineler yapıyorsun. Lütfen yani şu gençliğimizi bizden aldın yani. Ne diyorsun sen? Abim sola dönecek. Önüne atlamayalım. Bir bakalım. Dayı yapma be. Bakalım. Güzel bir döner yenir. Afiyet. Koş. Evet. Bunun park yeri yok. Yola bırakmam asla abi. Şöyle erkek gibi motoru motorcuların yanına koyacaksın. Erkek gibi hop. Bence başarılı. Evet arkadaşlar. Yemeği yedik. Şimdi ben biraz kendim turlayacağım. Kardeşi eve bıraktım. Biraz şu mikrofonun sesini hani böyle yüksek hızlarda deneyeceğim. Ya artık ben bu sorunu kendim çözmek istedim. Sağa sola sordum abi, kafayı yedim yani bu mikrofon olayından. Bir de gerçekten bir aksiyon kamerasında iyi bir görüntü kalitesindense iyi bir ses kalitesi almak daha zor yani. Hani kaskta rüzgar geliyor mu, bir şeyler oluyor mu, cart mı curt mu? Hani siz de hani böyle ilk aksiyon kameranızı aldığınızda böyle engellerle karşılaşacaksınız. Onun için hani böyle almaya kalkıştığınızda böyle aksiyon kamerasını yanında alacaklarınızı da hesap etmeye çalışın. Çünkü gerçekten ufak şeyler olmasına rağmen çok pahalı. Çok pahalı yani. Anlamadığım derecede pahalı. Ufacık bir mesela mikrofon adaptörü var. Insta360X3'ün. Bu aynı şekilde de GoPro'larda da var. Bu adaptör abi 2000-3000 liraya, şaka gibi.
Ya ben Allah'tan zam gelmediği zamanda aldım. Biraz daha uygunu aldım da yani gene pahalı. Gene pahalı. Pahalı, Allah pahalı yani. Neyse. Şeye dönüştürmeye gerek yok yani. Siyasal görüşlere dönüştürmeye gerek yok. Şimdi güzel bir tur atacağız. Deneyeceğiz. Sesim nasıl geliyor onu da ben kendim bile merak ediyorum şu an. Sadece videoyu kaydediyorum. Abi kusura bakma, yanlış yerden geldim. Bakalım, gelen giden yok. Güzel. Elfida. Şu an tamamen ses deniyoruz arkadaşlar. Ben ses olayını çözdüğüme inanıyorum. Mikrofonun kalitesi çok önemli. Bu arada söyleyeyim. Yoksa kaska gelen rüzgar sesinden, o sesinden, bu sesinden hiçbir şey anlaşılmıyor. Hiçbir şey duyamazsınız. Hani böyle ses patlamaları falan oluyor. Hiç hoş değil, güzel değil yani. Abi pardon. Hemen geçeceğim. Hemen. O Honda CL 250. Güzel motormuş kanka. Güzel motor. Eyvallah. Amin. İnşallah sana da tekerine taş değmesin bro. Hadi bakalım. Lan ne oluyor bilmiyorum. Şöyle vizörümüzü kapatalım. Ne oluyor hiç bilmiyorum şu an. Ne yaşanıyor kamerada? Kapatınca göreceğiz. Ama yani çözeceğiz abi. Bu ses işini çözmemiz lazım. Motovlog çekeceğiz. Herkese de yardımcı olacağım. Linkine kadar da atacağım. Hadi bakalım. Evet, yüksek hızlarda ses patlaması oluyor mu bilmiyorum. Ama rüzgar giriyor içeri. Acayip de bir rüzgar var. Bak şansımıza bugün. Deli de bir rüzgar var yani. Bakalım inşallah sesim anlaşılır çıkıyordur. Biraz bağırarak konuşuyorum bilerek ne olduğunu anlayayım diye. Hadi bakalım. Çok iyi. Abi motor da var ya, adamı acayip gaza getiriyor ha. Hadi bakalım. Burası neresi? Değirmenlere sahil. Biraz daha devam edelim. Geliriz buraya. Hadi bakalım. Hadi inşallah güzel sesler alıyorsundur mikrofon. İnşallah benim sesimi bozmadan alıyordur yani. Biraz daha çıkacağım. Bas! İşte bu. Güzel. Çok hızlı hızlanıyor ya makine. Güzel ama güzel. Ne yapıyorsun sen? Kaosun oğlu. Yemin ederim kaosun oğlu. Motor kaosun oğlu yani. Abi KTM kendini şaşırmış yani ya. Gerçekten şaşırmış. Bakalım.
Bayağı yüksek hızlara çıktım yani. 200'ü görmedik ama olsun. Bu hızlarda motovlog çekmeye çalışacağız. Şöyle açayım Yusuf. Bakalım bu hızlarda güzel videolar gelir. Sen de ne fena makinesin be. Ay maşallah. Abi bu aynaları değiştireceğiz ya. Böyle olmaz. Çok yakışıklı makineye neler yapıyor. Kepçe kulak gibi. Hadi bakalım. Olmadı. Bakalım burada nasıl ses? Woo! Hız denemesi değil, ses denemesi arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Boktan şakalara. Bir de buraya girelim. Hadi bismillah. Oo, ne var ya? Manyak gibi araba var. Abi geçeyim be. Yapma be. Vallahi var ya. Arkadaşlar motorcu düşman olmayın. Lütfen. Araba kullanan arkadaşlara sesleniyorum. Bizlere yol verin be. Evet. Ama şöyle bir şey var. Sesinizin anlaşılmasını istiyorsanız biraz böyle sesiniz bir tık gür çıkması lazım. Böyle içinize konuşursanız onu algılamıyor abi. Onu fark ettim yani. Mikrofonda öyle bir şey var herhalde. Elektrik çarptı. Elektrik çarptı abi. Değişelim. Değişelim abi. Sen geçersin beni onunla. Abiler kızıyor ya. Ne oluyor şu an, burada bir şey mi oldu? Kaza falan mı oldu? Bir şey yapmadı ama Ha, araç mı var? Abi o riski almayacağım. Şu an risk alamam. Geçeceğim ben. Geçeceğim. Hadi. Abi kimse de Türkiye'de şu olay var arkadaşlar. Kimse yol vermiyor yani. Böyle araba, motor, kamyon, minibüs, uçak hiç fark etmez. Kimseye yol vermiyor. Bak şöyle bir kaçsam harikasın. Ama orada niye durdun onu da anlamış değilim. O neymiş be?
MT2 mi ne o? Ses olayını çözdük inşallah. Daha da uğraştırma lütfen beni. Daha da uğraştırma. Lütfen yani karşılığını ver bu çabalı. Adamla bir daha denk geldik. Motorcu kardeşliği her yerde. Abi. Abi var ya bu KTM harbiden tam şehir çocuğu. Çok asi gözüküyor, ben çok hoşuma gidiyor ya. Keskin olayları, öndeki far falan. Bismillah. Aha. Burada ne varmış? R7 250 SR R25 Racing ya. Seversin Racing. Bir kahve içelim ya. Kahve. Turumuzu atalım. Sonra kahvemizi içelim ya. Şuraya koyayım ya. Şuraya koyuyorum. Okay. Let's go. Bakalım şöyle. Abi nesin sen ya? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediyseniz veya anladıysanız, ses kalitesi nasıl bilmiyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler.